I acimi? Lawan n tyerza, meẓẓiyit wussan, ɣezzifit wuḍan. Tadyant-agi s tedyant-is, asmi la thedder ddunit. Ma yegzdi lɛebd tili-s, iffeɣ yiḍes ɣef targit. Nnan, nnan at yinnan, anda t-nnan i d at yezri. Awal akka i t-id-bdan, nnan ili zik-nni, yiwen ufellaḥ akkenni, ad yesɛu yiwet n tammut. I tyerza i s-tettili, n wakal mačči n tedwat. S kra ara yekk ḥertaten, d nettat d tayerza. Akk ass nettat txeddem, si ṣṣbeḥ alamma d lɛaca. Armi d wis iɛeggu, teqqar deg teswiɛt truz. Wih tesɛa ad tt-id-yaɛu, niɣ ḥala Rebbi ameɛzuz. I dɣa tlaɛi tin-as, neɣ a Rebbi ad k-ɣaḍeɣ, ula wi seggmen, yiwwas, ččiɣ tamrart n ṭerra, rniɣ ussan d imurar, zegreɣ iṭij s aɣelluy, nectaq ad nader akessar, di ddunit ṛwiɣ alluy. Yenna-as Rebbi sliɣ a mmi, kkes aɣilif i wul-im, mara ussan d tussatin, uḍan ṭṭes ɣef yiman-im, i wakken ixeddim deg wass, ad txeddmeḍ kan acemma, uḍan ad tegganeḍ aṭas, ad testeɛfuḍ i lxedma, daymi ussan n ccetwa, meẓẓiyit ulac deg-sen. Uḍan amzun d isura, akken i d iɣezfanen.